Ponizava svog dečka i da li smatraš da dokle god si u Zadzi i dokle god zona tu da nema šanse da se vratiš u Vinglu? Da misliš da je ušte pošteno prema njemu da se ponašaš tako prema? To sam pričala. Mensre, molim te, igramo igru istine. Ako ne igraš, molim te, ispoštuj. Miću, to sam pričala na intervjuu. Jesam se malo zaigrala, bilo mi je interesantno. Moram da priznam, zanimljivo je meni bilo. Nisam razmišljala o drugoj strani toliko. Interesantno mi je bilo sa neke strane da vidim i njega kako će da reaguje u tim situacijama i da li mu je stvarno toliko stalo do mene, mada ja znam da jeste, ne znam više šta bi čovjek trebao da uradi. Juče me na pitanjima novinara toliko iznervirao kada je rekao da će otići odavde, jer ja nikada ne bih ostavila osobu koju volim, a samim tim da je u ovakvom stanju. I onda sam se ja iznervirala što posle pitanja novinara ide da me vozi, a pritom je to rekao da će izaći odavde. I onda sam ga tu udarila, dobro, to su ljubavne svađe, to se ne računa, to se često dešava i napolju, samo ja da, on ne. To ništa nije strašno, to je... To je te jačina od prilike. Boga mi nije te jačina. A njemu nekad to nedostaje, tako da me namrno provocira i namrno traži to. Jesam, Mićo, preterala sam da ga volim, volim ga najviše na svetu. Danas su me pitali tamo gdje sam bila da primim inekciju, razgovarala sam i pitali su me da li želim svadbu da napravim u ovom realitiju kad budem stala na noge. Ja sam rekla da, radimo na bebi i voljela bih da dobijem... Pričala sam da ću imati samo Željka i da mi drugo dete ne treba. Ja želim zaista sa njim i porodicu i budućnost i apsolutno sve i želim da se ostvorim opet po drugi put kao majka. Najviše bih voljela to da dobijem devojčicu sa njim. Smatram da sam preterala, da. Smatram da ne postoji nešto što bi nas moglo da razdvoji. Prepreke koje su bile od samog početka i od samog starta naše veze. Videla sam šta je sve žrtvovao i ostavio zbog mene i nije podlegao ni pod kojim ucenama da bi bio sa mnom. Drugo, poštovanje prema mom sinu i mojim roditeljima mi je najbitnije, više nego... i odnos sa mnom. Videla sam koliko je zaista posvećen i voli moje dete. Možda zamisliš kad nekog 7 puta pozovem Nenade, a on uživa igrajući se sa Željkom. Tako da, eto, nadam se i volila bih da u ovoj zadruzi ostanem trudna, još malo je do kraja 3 meseca. Volila bih da sa njim imam bebu, volila bih pravu svadbu sa njim, volila bih sve apsolutno sa njim. Smatram da nikada neću naći momka poput njega, da sam ga ponizila, jesam, da sam ponizila i sebe, jesam, ali ne mogu ja njega da ponizim, mogu samo od sebe da napravim budalo. A to sam svesno radila neko vreme jer mi je malo iskreno rečeno bilo dosadno ovde. Eto, to je cela suština. Pitanje za Zolu. Zola, što se smiješ na ovo sve i zašto ne vreš nije za ovo što govoriš? A smijem se, Mićo. Sjetio sam se, kad izađem iz zadruge, treba da izađe pjesma Lažni kuma moja, pa rekao, ako bude pravila svadbu, ja joj mogu biti Lažni kuma, hoće. Nije problem nikakav. A smijem se ovim, meni je ovo smiješno sve iskreno. Šta da kažem? Mislim, ne razumijem djevojka koja juče ujutru gleda mene. Bebica je za vas institucija. Juče ujutru gleda mene, plače, vidim da hoće da se pomiri sa mnom, da sam ja htio realno, razumiješ? Ja se pitam tu svega, to je... Misliš da je odgovorno, to je nepomenjenje? A to je naravno to, pokušava mene da tjera inat večeras. Ovdje gleda u mene, ja sjedim na garnitur, ona posle toga kao ima sekse s njim, skače nešto tu. Onakav seks nije mogla imati ni zdrave noge, kamo s polomljenom. Tako da, mislim, realno, vidi se, šta da kažem, kako da se ne smijem. Zato sam ja i rekao, prvu noć kad je ona došla, ne znam, ja bi se smio, bi plako. Ali ja joj želim sve najbolje, i njoj i njemu, a kad me pitate za moje mišljenje, naravno, neću da kažem i to je to. Mićo, on je tu da iznosi svoje mišljenje za džabe. To će vidjeti kada bude izašao, pošto je previše poletao i sada je poletao komentarisajući moj odnos. Naravno da se nikada ne bih pomirila sa njim, naravno da više nikoga ne bih izdržavala. samo svog sina i pomogla bih svojim roditeljima, tako da sam dosta bila krava muzara i neko koga je neko iskorištavao. Zato sam htjela i Nenad da doda na poligraf, jer posle svega toga nemam poverenja ni u koga. Sve što sam pričala u svađi je istina. Onda da bismo se pomirili i kad spuštamo loptu, ja pogazim sebe i demantujem sebe, a on neka se smeje, neka priča da imamo seksualne odnose. Zbog njega ja ga danas nisam ni videla, kao što ga uopšte ne vidim. Ostaću suzdržana. Šta god mi bude pričao, ja ću ostati... Mićo, šta god mi bude pričao, ja ću ostati suzdržana. Neću mu apsolutno ništa odgovarati i da se ne bi pravile fabula je radnja. E, da se ne bi pravila od svega toga... Šta si rekla? Nešto si rekla? Da se od svega toga ne bi pravilo bilo šta, niko ne može da napravi osim mene same. Novu jeftinu manipulaciju, igricu, se neću pecati od sada. Sve što on kaže, tako ja ću ostati suzdržana komentara iz poštovanja prema Nenadu i iz poštovanja prema sebi. Jer svaki vid komunikacije sa njim i svako odgovaranje njemu, to je srazavanje mene, a ja nemam potrebu više sa tim. Neka misli šta god hoće, neka priča šta god hoće, mene taj čovjek više ne interesuje. Sada kad bi mi rekli da mi umre otac, lupam, figurativno, ili da se pomerim sa njim, ja bih rekao da mi umre otac, ako te interesuje. I spremna sam i na poligraf da odem i na sve. Jer je taj čovjek koji, ja znam da bi moj otac bio srećniji da umre, a da me ne gleda sa njim, nego da živi, a da me gleda sa njim. On su mene sinoć izvali. Zato bih od te dve opcije izabrala da mi umre otac. Valjda, koga najviše volim na svetu, valjda mislim da ti je sve jasno. Ove boleštine, Mićo, ovo mi je glupo da komentarišem. On su mene sinoć izvali i njih dvoje su mene zamolili, evo može Nenad da potvrdi da se ja njoj više ne obraćam i da se ona meni ne obraća. Ja sam na to pristao, meni to odgovara, tako pašem. Tako da u narednom periodu ja neću biti inicijator bilo kakve komunikacije sa njom. Ona je to tako tražila, tako da ja nemam nikakav problem. Jer sinoć je pred emisiju ona Sanji rekla da me Sanja zamoli da ja dođem u pušionu, da ona i ja popričamo. Nisi mi ti rekla to? Nije istina, ne. Evo, opet izmišljotine laži. Okej. Ne znam odakle. Važi. Ja... Možda sam nešto perutno odgovorio. Vrlo dobro, ja znam. Niti sam ga ja zvala, niti Bože daj. Sanja, je zvala Sanja? Miljana? Bosu svoju video mrtvu ako vaše. Sram te bilo, majku se kunila. Nebitno. Aj ti si zakunila. Aj zakunila ti da joj nisi rekla. Pa nije normalan. Bio je neko tu... Aj zakunila Sanja. Nemam šta da se ubacu. Onda sam ja bila s vama. Da, kad smo se zezali kao da je htio da je poljubi. Nije, Miljana je rekla da zove bebicu. Sanja je došla kod mene i rekla mi zovete Miljana da dođeš da popričaš s njom. Nije istina. Tako je Sanja meni rekla, ja nisam rekao da je to njoj Miljana rekla. Ti si bio samo u pušioni, Miljana rekla zove bebicu. A što si ti došla kod mene i rekla mi? Ti si bio s nama. Što si došla kod mene kad sam sedio ovdje i rekla mi da... Ajde, Romoti, vrti praznu slavu za džabe. Vrti praznu slavu za džabe. Evo, Sanja, jel smiješ da se okladimo ja i ti u moj sav honorar koji je 5 puta veći od tvog i ti u svoj? On nema honorar. On ga izgubio zahvaljujući spavanju. Ja znam koliko je sati bilo sinoć. Ispadaš smiješna, ali nema veze, zna bebica za to. To je bilo prije nego što smo se mi dogovorili da se nećemo jednom drugom više obraćati. Ja se njoj više i ne obraćam. Evo ja ću sad nešto kažem. Zola nije momak koji je ovdje ikada bilo šta te slagao, niti se kleo svoju majku. Sram te bilo, Anđelo, posti klik napolju! Slagao ako bi rekao da ja ću se ujarim što nisam gledala u njega. Posti klik napolju! Sram te bilo, Anđelo, posti klik napolju gdje se kunete, nije gdje zovete klik. Čekaj, Aleks, ti mene ne vjeruješ da ona došla na garnituru i rekla da... A posle toga se ne veni kune kod kreveta da uopšte na tu temu nije pričala. Pa evo, aj ti se zakuni da joj nisi rekla da dođe. Aj se zakuni, zakuni. Miljana, aj se zakuni da nisi rekla Sanja da dođe. Kunim ti se u tom kontekstu, apsolutno nisam razgovarao sa Denizijom, ono to budala ide za njih. Iskoristava ovdje devojku da mu pere, da... Zašto bih se ja gledala nešto da lažem? A mene zove u pušoni, priča mi da me voli da hoću da se pomeri sa mnom. I da se mu ti spredi nešto do kanica. Ali to je bilo sve prije nek što smo se ona i ja dovoljili da nećemo više imati komunikaciju. Ispadaš, vidi, dovodiš sebe u situaciju, nema veze. Ja ja znam da si ti bolja s njom i sve to stoji. Više ti i ja nećemo imati nikakvu komunikaciju zbog ovog. Ispadaš loš čovjek i nefer prema meni. Dovodiš mene u situaciju da ja moram ovakve... Sanja, to što neko podižava tvoje honorare da su 5 puta manji od dečiji, ti se hvali Zadzi sa honorarom, a on će Zadzi bez dinara, zahvaljujući njegovom spavanju. Hvala, možda si me pomešao sa nekim, ja sam sa tobom i sa Miljanom sinoć samo bila tamo u Pušioni, još neka devojka je bila s nama, ne sećam se koja, kad je Miljana rekla zovi bebicu. Tebe da je govorila da neko zove, kako da te zovemo kad sediš ti sama. Ti si došla kod mene lično, ti i Sanja. Ja sam sedio ovdje na garnituri, ja znam da ti to vrlo dobro znaš. Ja vidim po tvojoj gestikulaciji da ti sad pokušavaš... To sam naučio u pokeru, takve osobe, to su najveći prevaranti i blefer. Ali ti si došla sinoć kod mene i je rekla, Miljana me zamolila da dođeš u Pušionu. Ja sam ošao u Pušionu i ona i ja smo pričali. Neka za tebi ništa, nego da moje Sanja povede šta ti je. Jel možda prestaneš temu o meni i da pričaš o meni? Da se baziraš na svoje realiti. Nemam razloga da izgovaram ovakvu monstruoznu kletvu. Izvini mama što sam te pomenuo, ali stvarno je bilo tako. I posle tog smo popričali, ona i ja. I ona je svašta nešto htjela pričat, samo nije ni bitno. Posle tog se desilo ovo na novinarima i kad se to sve izdešavalo, ona moja vožnja sinoć na 100%, ona me zvala u dnevnu sobu i bio je s njom bebica. Nenad, 100 puta sam ti rekla. 100 puta sam ti rekla. Koliko je boli istina. 100 puta sam ti rekla. Moli me cura da pričamo, moli da ima komunikaciju sa mnom. Ne omrećam ti se, više da omrećam ti se. Ovdje Sanja ispada dvolična, samo više neće imati nikakvu komunikaciju dok ne prizna je li istina za ovo što je. Da ne ispane da sam ja lago. Sa nekim koja ovdje za džabe. Da. A to što sam se smio ja isto malo prije. Kad je bebica... Produkcija kako za sve, tako i za njega. Svakog dana spava do 2, 3, 4. Više o čemu ona priča. Sve i jedan honorar dobijam, sve i jedan. Sve i jedan, sve i jedan. To te najviše boli. Vidjet ćemo na kraju. To te najviše boli. Pa ja ti misliš da ova televizija dozvola da Miljana kuću s njom izmanipuliše? Pa ti izdobala svaki put pedalu kad si izgravala ovdje manijaka neko. I sad izdobala opet šansu zato što smolila. Ma molila, preklinjala da uđeš. Preklinjala. Jesam. I vratili su me, jesam. I dobila sam sve parole do kraja. I bebice do kraja, sve. Sve. I svi što smo dobili. Ali u budima, treba zaraditi malo pa dobiti. A tebe nisu izgledali. Nema više povjerenja. Nema više. A ja ne ukenjem ovu televiziju. Nema više. Ti još treba da odrađuješ. Treba još da odrađuješ. Da, hoću. Jel kafa ono kad se prospe dobitak neki? Jesi? Jebote, ali me sve oči u njegu. Pravila! Mićo, odlučno! A znaš što sam se smio, Mićo? Kad je on malo prije pričao, smio sam se zato što sam čuo ovdje 90% kuće pričao da je čovjek vozio traktor pa autobus i da je onda ušao s njom u odnos. Jeste. To svi kažu da je bio vozač autobusa. Jeste. I da ona ušla s tom pričom da njega predstavi da je on ne znam, pa nije sramota svaka čast. Ne, naravno, ali je sramota lagati i lažno se predstavljati. Ne, a je sramota lagati i lažno se predstavljati. Izvini, molim te, ti ne znaš da on laže. Ti ne znaš da on laže. Ja nisam ni rekao da laže, ja sam kažem, bilo mi je smišno 90%. Sve i da vozi, a žalog i da vozi traktor, to nije ponižavanje. Naravno da nije. Svaka čast za ljude koji voze i traktor i autobuse. To su časti i pošteni ljudi. A sram bilo one ljude koji se lažno predstavljaju. Sram bilo ljude koje... Pa kolega dugove! Mogu probati. Još nijedan nije bio ispod mojih vrata. Pa kad budeš izašao vidjet ćeš. Može da dođe nam popuši kurac. Mogoj da dođe. S tom namjerom, a nema razloga dolaziti. Ponižavanje mog momka samo spušta sebe njega.